بیایی مخش I'm your host, Alex Jones. Will be here for the next 2 hours, broadcasting worldwide on over 200 radio stations, close to 100 TV stations, and of course, streaming over the internet live at Infowars.com/show, and on Twitter, Facebook, YouTube, and the other places where they're trying to censor, but we're still there partially for now. Let me just start the broadcast with this, because I don't tend to plant the hook, as they say in talk radio or TV, and tell you what's coming up so that you stay tuned for it. To just get into whatever's most important right up front. But in the second hour today, we're going to get into a high-level CIA source a month ago. And then other information I got from Pentagon sources, State Department sources, media sources that dovetailed with that. And then I got contacted a few days ago, and I was asked, why aren't you covering this? And I just said, look, I understand it's not a leak, because you say you're authorized to tell me this, and I know you are who you say you are. I mean, we're talking right up the top. One of the main directors. And of course, people in the government know who it is, so it's not a secret, but I'm not going to say. I've been asked not to. But it's kind of a pinch yourself moment. Like, why am I being given this information? Well, because I'll put it out unfiltered. And because we're the #1 podcast listened to by people that know what's going on. Sure, they're yuppie or hippie or trendy, be conservative or liberal. They don't listen to this. Oh, that's the show being attacked. You know, mainstream media attacks that show. We like what's establishment. But people that understand what's going on know that our guests, our information, our analysis is among the best in the world. And so I'm going to do my best job in the second hour. One of our sources, basically, as I sat on this info for almost a month, I got the same info from Zach. That's his real first name. He's been on TV, been in the national news many times. He's a well-known, famous intelligence operative, now working in other areas of the government, dealing with space. And I just sat on the info. And then I saw it develop in the news, and then I got it from other people who didn't even know I'd gotten it from so high up, because my gut told me sit on it. But there is that thing when extraordinary things happen to somebody. It's been said many times that extraordinary men and women aren't extraordinary. They live in extraordinary times. And to me, that's definitely what's going on. But I know this information is important. And it's basically this. I'll flesh it out in a second now. The globalists are planning massive terror attacks all over the United States and all over Europe to blame it basically on the Trump agenda, and to make enemies of Trump look like victims. Now, one of these sources, not the super high level, but still high level, was the one that told me on March 8th, when they had that high level North Korean delegation on the 7th, meet with the South Korean delegation, and the U.S. intelligence was there. I was told Kim Jong-un has now already agreed to basically everything. There'll be a 10-year deal for reunification and a big payment package to them. And I broke all that the day after. Let me just read to you some of the incredible headlines that we've got here. ISIS used chemical weapons in Syria at least 52 times, UN report says, New York Times. Now, remember,
they're telling you unanimously on CNN and Fox News that besides use chemicals with no proof. Now, this is just out today by Zero Hedge. Link to the website of the OPCW, the Western U.S. European-backed Prohibition of Chemical Weapons Organization. The Organization of Prohibition of Chemical Weapons. They said that they were blocked by rebels shooting at them, not the Russians that invited them in, and that they are collating data to see who launched the chemical attack. In previous reports, just like the UN, they have said that it was the rebels launching the chemical attacks on Assad. Yeah, you can look at the motive. Assad's won. The Russians are pulling out. The U.S. is pulling out. Why would you nerve gas 50 civilians? It's amazing. So we're going to look at that. Nunes says DNC lawsuit is a scam. It's like all these lawsuits. They've still got to be fought, but they're total frauds on their face. Oh, and meanwhile, Germany's largest public TV news broadcaster says Syria chemical attack most likely staged after they went to Duma and also interviewed experts on the ground in Syria. And of course, we have videos in the hospital that day saying, no, they came and grabbed us, said, you want free food? We're going to dump water on your head. They interview kids that are on TV, supposedly dead, days later without the makeup on, without the green makeup, saying, no, they gave me candy bars. They gave me dates. They gave me food. They said I had to be part of this. So there you go, ladies and gentlemen. That is huge on that front. We're going to be patience from Zoe. Right now. Come here, you bastard. what the hell? You're the cool. I'm joking. Stop. You will never get this. You will never get this. Do you honestly think you're fucking funny? Seriously. Okay. Boys, we've done it! They're all dead! So you want to disrespect anime, huh? What are you doing in that computer? Go outside, it's so beautiful! Just go there, stupid. What? Just that, sir! Oh my God, sir! Sir! Every single person who watches your videos are fucking smart.
people come to Facebook to connect with the people who matter to them. And over the next year, our team's mission is to help you have deeper, more meaningful interactions with people you care about. Okay, let me tell you the difference between Facebook and everybody else. We don't crash ever. This video is sponsored by the mobile game Alliance, Heroes of the Spire. If you like RPGs, this is the game for you. I know you guys play Dota and only Dota, but what happens when you're outside? We got you guys a major bonus to get started right. We will go over the body, no matter how hard I try to do it. I never thought I would say this, but Kanye West said something intelligent over the weekend, and of course, liberals are upset about it. He tweeted, quote, "I love the way Candace Owens thinks," referring to the black female Donald Trump supporter, former liberal turned conservative, who was just shouted down by some lunatic Black Lives Matter supporters at UCLA, and apparently Kanye saw her, completely schooled him, decided to give her a shout out, and the liberals are upset about it. The Washington Compost says Kanye West's embrace of a black Trump supporter not well received. I can guarantee you what you're seeing happening is victim mentality versus victor mentality. That's I promise great, by you, the way. the I love people that. here are Isn't that gonna. great? Victim mentality is not cool. I don't know why people like being oppressed. The weirdest thing I've ever heard. I love oppression. We're oppressed. 400 years of slavery, Jim Crow, which, by the way, none of you guys lived through. Your grandparents did. It's embarrassing that you utilize their history. You're not living through anything right now. You're overly privileged American. So she tweeted that video. It got tens of thousands of retweets, including one pretty important set of items. Yes, Kanye West. Everyone knows Kanye West. Twitter's Moments, which is the top story on Twitter's curated newsfeed, had the headline, "Kanye says he likes the way far-right media personality Candace Owens thinks she's far-right." It seems every D-list celebrity voiced their disgust for Kanye's endorsement, including Tom Arnold, best known as, only known as Roseanne Barr's ex-husband, who, in my opinion, appeared to sexually harass Candace Owens by telling her she sucks racist. I guess it's okay to sexually harass women on Twitter if she's a black conservative. CNN contributor Bakari Sellers tweeted this in response to Kanye's endorsement. "Bro, this is so disturbing. This says more about you than her. For those who don't know, Candace Owens thinks Donald Trump is a savior." I responded to the comment saying the poor guy heard the black woman got a shout out from Kanye West. Can't black women think for themselves, Bakari? Or are they all just whores and hoes, like Obama's buddy Jay-Z calls them? He responded saying, "My father always told me never argue with fools because those watching can't tell the difference." I replied, "It's too bad your father raised one." He responded, "Watch your mouth." After thinking for a moment, I responded, "That was uncalled for, you're right. And I'm sorry. I'm glad you had a father help raise you, unlike the majority of black people, which is the main cause of their problems." He responded by calling me the dreaded R word, a racist, because when you point out basic facts, the liberals that hurt their feelings or reflect poorly on their peer group, then their usual response to a racist, sexist, or homophobe. In other celebrity news, country singer Shania Twain, who is a Canadian, just said in an interview that if she was an American, she would have voted for Donald Trump, causing the liberal lunatics to completely flip out on Twitter, pushing her to the #1 top trend, which then resulted in, you guessed it, an apology, a 4-tweet apology. I would like to apologize to anyone I have offended in a recent interview with The Guardian relating to the American president. The question caught me off guard. As a Canadian, I regret answering this unexpected question without giving my response or context. I am passionately against discrimination of any kind,
and hope it's clear from the choices I have made and the people I stand with that I do not hold any common moral beliefs with the president. I was trying to explain in response to a question about the election that my limited understanding was the president talked to a portion of America like an accessible person they could relate to, and he was not a politician. My answer was awkward, but certainly should not be taken as representative of my values, nor does it mean I endorse him. I make music to bring people together. My path will always be one of inclusivity, as my history shows. A 4-tweet apology. You should never apologize to cultural Marxists or left-wing extremists for any reason, because their threats are only going to get more radical and more dangerous. Subscribe to my channel if you're new and check back here every day for a new report, and we'll continue to stand up to these lunatics. And thanks to everyone who supports me by getting my books and my shirts, everyone who tips me through Patreon and PayPal. I couldn't do this without you, because videos like this that use too many keywords often get demonetized, because YouTube has a voice recognition system which scans the video content, reads an audio transcript, scans that for too many sensitive keywords, and then demonetizes them. So thanks to all you guys to keep me going. I just started testing Venmo, GPay, and Square's Cash app. So if you millennials want to support me that way, there are links to my accounts down in the description below. So thank you guys for always having my back. Check back tomorrow for a new report. I'll see you soon. Hello and welcome back to No Bullshit. Today we're talking about rapper and music producer Kanye West. Yeezy recently made a big return to Twitter this past week, after a pretty long hiatus for him. And Kanye has come back in style too, of course, tweeting up a storm about all kinds of things, including him even addressing some controversial topics. And he also announced the release dates of 2 new albums coming this year. But that's not what we're here to talk about today. That's not what the town was this week. 30 seconds to battle. The battle begins. Fortune. First blood on the sand strikes the perfect note. Take a light vision. Clipper of the light. Keep it hide in the trees when you send your horses. You don't want them to know, right? Look, hide here. You see where I'm peeking? Here, man. Here, inside the trees. Yeah, they don't see you, man.
Invisibility. Your middle tower is under attack. Not of the old guard. The Centurion returns. Shiny as shows. Your middle tower is under attack. Under attack. God, wrong. God. The steel. Double kill. Not for you. I'll not be caught off guard again. Pleasure for the deeps. Potato trap. Double bait. I'm not ready. Lapse in vigilance. Soldier on.
I'm not ready. Where's my pension? Invisibility. The Mega Creep Comeback. The Song of Hiawatha by Henry Wadsworth Longfellow. Introduction. Should you ask me whence these stories, whence these legends and traditions, with the dew and damp of meadows, with the curling smoke of wigwams, with the rushing of great rivers, their frequent repetitions and their wild reverberations as of thunder in the mountains? I should answer, I should tell you, from the forests and the prairies, from the great lakes of the Northland, from the land of the Ojibways, from the land of the Dakotas, from the mountains, moors and fenlands where the heron, the shushuda, feeds among the reeds and rushes. I repeat them as I heard them from the lips of Nawadaha, the musician, the sweet singer. Should you ask me where Nawadaha found these songs so wild and wayward, found these legends and traditions, I should answer, I should tell you, in the birds' nests of the forest, in the logs of the beaver, in the hoofprint of the bison, in the eyrie of the eagle. All the wildfowl sang them to him, in the moorlands and the fenlands, in the melancholy marshes. Jetawake the plover sang them, Mang the loon, the wild goose wawa, the blue heron the shushuga, and the grouse the bushkadasa. If still further you should ask me, saying, who was Nawadaha? Tell us of this Nawadaha. I should answer your inquiries straightway in such words as follow. In the vale of Tawasentha, in the green and silent valley, by the pleasant watercourses, dwelt the singer Nawadaha. Round about the Indian village spread the meadows and the cornfields, and beyond them stood the forest, stood the groves of singing pine trees, green in summer, white in winter, ever sighing, ever singing. And the pleasant watercourses, you could trace them through the valley, by the rushing in the springtime, by the alders in the summer, by the white fog in the autumn, by the black lime in the winter. And with them dwelt the singer in the vale of Tawasentha, in the green and silent valley. There he sang of Hiawatha, sang the song of Hiawatha, sang his wondrous birth and being, how he prayed and how he fasted, how he lived and toiled and suffered, that the tribes of men might prosper, that he might advance his people. Ye who love the haunts of nature, love the sunshine of the meadow, love the shadow of the forest, love the wind among the branches, and the rain shower and the snowstorm, and the rushing of great rivers through their palisades of pine trees, and the thunder in the mountains, whose innumerable echoes flap like eagles in their eyries. Listen to these wild traditions, to this song of Hiawatha. Ye who love a nation's legends, love the ballads of a people that, like voices from afar off, call to us to pause and listen, speak in tones so plain and childlike, scarcely can the ear distinguish whether they are sung or spoken.
Listen to this Indian legend, to this song of Hiawatha. Ye whose hearts are fresh and simple, who have faith in God and nature, who believe that in all ages every human heart is human, that in even savage bosoms there are longings, yearnings, strivings for the good they comprehend not, that the feeble hands and helpless, groping blindly in the darkness, touch God's right hand in that darkness, and are lifted up and strengthened. Listen to this simple story, to this song of Hiawatha. Ye who sometimes in your rambles through the green lanes of the country, where the tangled barberry bushes hang their tufts of crimson berries over stone walls grey with mosses, pause by some neglected graveyard for a while to muse and ponder on a half-effaced inscription, written with little skill of songcraft, homely phrases, but each letter full of hope and yet of heartbreak, full of all the tender pathos of the here and the hereafter. Stay and read this rude inscription. Read this song of Hiawatha. End of the introduction. The Raven by Edgar Allan Poe. Once upon a midnight dreary, while I pondered, weak and weary, over many a quaint and curious volume of forgotten lore, while I nodded, nearly napping, suddenly there came a tapping, as of someone gently rapping at my chamber door. "'Tis some visitor," I muttered, tapping at my chamber door. "Only this, and nothing more." Ah, distinctly I remember, it was in the bleak December, and each separate dying ember wrought its ghost upon the floor. Eagerly I wished the morrow, vainly I sought to borrow from my books surcease of sorrow, sorrow for the lost Lenore, for the rare and radiant maiden whom the angels name more, nameless here forevermore. And the silken, sad, uncertain rustling of each purple curtain thrilled me, filled me with fantastic terrors never felt before, so that now, to still the beating of my heart, I stood repeating, visitor entreating entrance at my chamber door,
Some late visitor entreating entrance at my chamber door. This it is, and nothing more. Presently my soul grew stronger, hesitating then no longer. Sir, said I, or madam, truly your forgiveness I implore. But the fact is I was napping, and so gently you came rapping, and so faintly you came tapping at my chamber door, that I scarce was sure I heard you. Here I opened wide the door. Darkness there, and nothing more. Deep into darkness peering, long I stood there wondering, fearing, doubting, dreaming dreams no mortal ever dared to dream before. But the silence was unbroken, and the stillness gave no token, and the only word there spoken was the whispered word, Lenore. This I whispered, and an echo murmured back the word, merely this, and nothing more. Back into the chamber turning, all my soul within me burning, soon again I heard a tapping, somewhat louder than before. Surely, said I, surely that is something at my window lattice. Let me see then what thereat is, and this mystery explore. Let my heart be still a moment, and this mystery explore. 'Tis the wind, and nothing more. Open here I flung the shutter, when, with many a flirt and flutter, in their step a stately raven of the saintly days of yore. Not the least obeisance made he, not an instant stopped or stayed he, but with mine of lord and lady perched above my chamber door, perched upon a bust of Pallas just above my chamber door, perched and sat, and nothing more. Then this ebony bird beguiling my sad fancy into smiling, by the grave and stern decorum of the countenance it wore. Though thy crest be shorn and shaven, thou, I said, art sure no craven, ghastly, grim, and ancient raven wandering from the nightly shore. Tell me what thy lord murmurs in the night's shore. Quoth the raven, nevermore. Much I marvelled this ungainly fowl to hear discourse so plainly, though its answer little meaning, little relevancy bore. For we cannot help agreeing that no living human being ever yet was blessed with seeing a bird above his chamber door, bird or beast upon the sculptured bust above his chamber door, with such a name as nevermore. But the raven, sitting lonely on that placid bust, spoke only that one word, as if his soul in that one word he did outpour. Nothing further then he uttered, not a feather then he fluttered, till I scarcely more than muttered, other friends have flown before. On the morrow he will leave me, as my hopes has flown before. Then the bird said, nevermore. Startled at the stillness broken by reply so aptly spoken, doubtless, said I, what it utters is its only stock and store, caught from some unhappy master, whom unmerciful disaster followed fast and followed faster, till his songs one burden bore, till the dirges of his hope the melancholy burden bore, of never, nevermore. But the raven, still beguiling all my sad soul into smiling, straight made a cushioned seat in front of bird and bust and door. Then upon the velvet sinking, I betook myself to linking, fancy unto fancy thinking, what this ominous bird of yore, what this grim, ungainly, ghastly, gaunt and ominous bird of yore meant in croaking nevermore. This I sat engaged in guessing, but no syllable expressing to the fowl whose fiery eyes now burned into my bosom's core. This and more I sat divining, with my head at ease reclining,
on the cushion's velvet lining that the lamplight gloated o'er, but whose velvet violet lining with the lamplight gloated o'er, she shall press, nevermore. Then, methought, the air grew denser, perfume from an unseen censer, swung by seraphim whose footfalls tinkled on the tufted floor. Wretch, I cried, thy God hath lent thee, by these angels he hath sent thee, respite, respite, and from thy memories of Lenore. Quaff, oh quaff this kind nepenthe, and forget this lost Lenore. Quoth the raven, nevermore. Prophet, said I, thing of evil, still, if bird or devil, whether tempter sent or whether tempest tossed thee here ashore, desolate, yet all undaunted, on this desert land enchanted, on this home by horror haunted, tell me truly, I implore, is there balm in Gilead? Tell me, I implore. Quoth the raven, nevermore. Prophet, said I, thing of evil, prophet still, if bird or devil, by that heaven that bends above us, by that God we both adore, tell this soul with sorrow laden, if within the distant Aidenn it shall clasp a saintly maiden whom the angels name Lenore, clasp a rare and radiant maiden whom the angels name Lenore. Quoth the raven, nevermore. Be that word a sign of parting, bird or fiend, I shrieked, upstarting. Get thee back into the tempest and the night's plutonian shore. Leave no black plume as a token of the lie thy soul hath spoken. Leave my loneliness unbroken. Quit the bust above my door. Take thy beak from my heart, and take thy form from off my door. Quoth the raven, nevermore. And the raven, never flitting, still is sitting on the pallid bust of Pallas just above my chamber door. And his eyes have all the seeing of a demon's that is dreaming, and the lamplight o'er him streaming throws his shadow on the floor. And my soul from out that shadow that lies floating on the floor shall be lifted nevermore. De Raaf by Edgar Allan Poe, translated by John F. Malta. In de nacht toen het buiten woedde en ik peinzend, mat en moede nadacht over het schone en goede van een lang vergeten leer en mijn hoofd begon te knikken, ik plotseling iets stikken dat mij uit mijn slaap deed schrikken. Wie zou het wezen in dat weer? Een bezoeker klopt daar, dacht ik, aan mijn kamer in dat weer. Dat slechts is het en niets meer. Middernacht had juist geslagen, toen mijn ogen schemerend zagen hoe in het vlammend vuur met vlagen schimmen dwarrelden heen en weer. Ik haakte vurig naar de morgen, vond geen boek dat mijn zorgen wegdreef. Verborgen, opgevoerd naar hogere sfeer, was Lenore, schoon en stralend, opgevoerd naar hogere sfeer. Hier helaas, voor mij niet meer. Ritselend werd als mijn ogen zachtjes het gordijn bewogen. Ik voelde nu mijn vrees verhogen, nooit zo sterk gevoeld weleer, dat ik sprak om aan het beven van mijn hart wat rust te geven. Een bezoeker klopt daar, die wat laat komt deze keer. Een of andere bezoeker die wat laat komt deze keer, dat slechts is het en niets meer. Ik voelde nu mijn moed herleven en ik sprak van vrees ontheven. Zeker zult gij mij vergeven, het lange wachten in dat weer. Ik zat al sluimerend te knikken en zo zachtjes kwaamt getikken, dat gij mij deed wakker schrikken door uw kloppen deze keer. Kom dus binnen, heer of dame, na uw kloppen deze keer. Duisternis en ook niets meer. Lang bleef ik in duister staren, doch ik kon het mij niet verklaren. Het was mij of het dromen waren, die geen sterveling had weleer. Niets kwam nu te
breken. En de stilte gaf geen teken. En ik kon slechts één woord spreken, kriep de naam der dierbaar weer. Kriep Lenore. Vlug gaf de echo mij het woord, Lenore weer. Dat alleen en ook niets meer. Ik vloog ontsteld daarop naar binnen, als beroofd van al mijn zinnen. Daar ging het kloppen weer beginnen, nu wat luider dan weleer. Komt het vreemd getik daarbuiten, duidelijk aan mijn vensterruiten. Ik wil, zo dacht ik, het raam ontsluiten en mijn hart wordt rustig weer. Ja, ik zal het geheim doorgronden en mijn hart wordt rustig weer. Het was de wind en ook niets meer. Nu een stout besluit genomen, het venster openend zonder schromen. Zie ik een raaf naar binnen komen, deftig schuddend wiek en veer. Niet in het minst scheen het beest te dralen. En als kwam het mij verhalen van dat oord waar geesten dwalen, liet het zich toen statig neer bovenop een beeld van Pallas, aan mijn deur zich statig neer. Zat daar stil en deed niets meer. Hoe door smart ook neergebogen, het vreemde van des vogels ogen had mij tot de lach bewogen. En ik sprak toen tot hem weer, vogel, met uw vreemde trekken en uw kruin met kale plekken, wil mij zo gij kunt ontdekken of gij komt van het schimmenheer, en mij zeggen hoe de naam is, dien gij draagt een schimmenheer. En de raaf zei, nimmer nee. Vreemd klonk mij die stem in de oren, want ik had nog nooit tevoren en zo duidelijk kunnen horen als die raaf sprak deze keer. Ook had ik nog nooit gelezen dat een enkel menselijk wezen soms een vogel zag als deze, strijken op een buste neer. Zulk een zonderlinge vogel strijken op een buste neer, met de naam van nimmermeer. Lang bleef ik gespannen wachten en naar een verklaring trachten. Doch het dier gaf zijn gedachten met dat ene woord slechts weer. Het gaf verder taal noch teken, had geen veer zelfs glad gestreken. Ik ging toen tot mezelf spreken, alles vloot van mij weleer. Als de daagt vertrekt die vogel, als mijn hoop vervloog weleer. En de raaf zei, nimmer meer. Schoon verrast dat woord te horen, dat de stilte kwam verstoren, dacht ik, zo sprak het hier tevoren, zeker bij zijn vroeger heer, die door ramp op ramp geslagen, tot hij grafwaarts werd gedragen, altijd maar zijn leed bleef klagen, dezelfde woorden weer. En wanhopig dan herhaalde steeds diezelfde woorden weer, altijd klagend, nimmer meer. Zie hier, op het beeld nog steeds gezeten, deed mij haast mijn leed vergeten. En nu trachtend meer te weten, viel ik een leunstoel neer, liet mijn zinnen zich verdiepen, dat zij visioenen schiepen, die mij luid en doren riepen wat dat beest van schimmenheer, wat die zwarte, nare vogel uit het donkere schimmenheer meende met zijn nimmermeer. Ik liet zo mijn gedachten zweven, zonder het beest een woord te geven, voor wiens ogen ik moest beven als ik ze aanzag. En in diep gepeins verloren, dacht ik weer aan mijn Lenore, die op dij gestoeld tevoren, 's avonds zat zo menig keer, op die stoel met zijde zitting, waar zij zat zo menig keer, rusten zal, ach, nimmer meer. Het werd toen schemerend voor mijn ogen, alsof serafs uit de hoge, op hun knieën diep gebogen, wierook brandde, God ter eer. Ik sprak toen, zij zei mij gezonden, balsem brengend voor mijn monden, ik heb verlichting nu gevonden, eens zie ik Lenore weer, ik zie na al mijn leed en droefheid eenmaal nog Lenore weer. En de raaf zei, nimmer meer. Ik sprak toen, raadselachtig wezen, dat de toekomst mij komt lezen, moet ik hier Satans listen vrezen, of wierp u een stormvlaag neer? Vogel, zelf door schrik verbijsterd, in dit huis door ramp geteisterd, wordt mijn hartewond bepleisterd, vindt zij nog genezing weer? Is er balsem voor die wonden, vindt zij nog genezing weer? En de raaf zei, nimmer meer. Ik vroeg weer, onbegrijpelijk wezen, dat de toekomst mij komt lezen, bij de hemel onvolprezen, bij de hoge hemel Heer. Vind ik, mag ik het nog geloven, in het paradijs daarboven, waar geen dood haar komt ontroven, eenmaal nog Lenore weer. Vind ik eenmaal daar die zalige dierbare maagd Lenore weer. En de raaf zei, nimmer mee. Ik riep toen, ik wil geen woord meer horen. Vogel die mijn rust komt storen, keer door het stormweer als tevoren naar het donkere schimmenheer.
Laat geen veer hier als het teken van uw schandelijk leugen spreken, dat mijn eenzaamheid kwam breken, en verlaat mijn kamer weer. Houd nu op met ziel te kwellen en verlaat mijn kamer weer. De raaf zei, nimmer meer. En de vogel, nimmer wijkend en geen enkele veer verstrijkend, zit nog altijd ernstig kijkend op het borstbeeld als weleer. Somtijds schijnt hij ook te dromen. En als de avond is gekomen en zijn schim wordt waargenomen bij het lamplicht telkens weer, voelt mijn ziel van het zware schijnsel dat haar schrik geeft telkens weer, zich ontslagen, nimmer meer. Korppi by Edgar Allan Poe. Translated Walter Juva. Murhein istun puoli yöhön, jääden kirjain ääreen työhön. Uinaisajan unhoitetuin, salaistietoin harkitaan. Pääni kun jo painui melkein, kuului takaa oven telkein. Nakutus, niin oudoin elkein, tikutteli hiljaa vajan. Joku vieras siellä, mietin, nakuttelee sisään vaan. Muuta ei se olekaan. Menneet oli tuskaa tuoden, viime hetken vanhan vuoden. Kiilos vielä lekkui, vuoden virvakuvat lattiaan. Istuin kiusaantunein aivoin, turhaan kirjojani kaivoin. Murhein muistin sieluin vaivoin, mennyttä Lenoraa vaan. Säihkyvää Lenoraana tunnetaan, mut on täällä nimi vaan. Hiljaa heilui silkkikaihdin, kahinat vaihdin. Mieli salaa tunsi kammon, jot ei ennen konsanaan. Kiihtäin sykähdystä somaa, vakuuttaakoin alinomaa. Vieras, jol ei suojaa omaa, pyrkii siellä sisään vaan. Joku myöhästynyt vieras pyrkii siellä sisään vaan. Muuta vai voisikaan? Päättävästi ilman muuta lähestyin mä oven suuta. Herra taikka rouva, lausuin. Mieleni on pahoillaan. Mutta uinahtaa mä taisin. Ehkä sisään pyytää saisin. En mä ensin kuullut laisin. Hiljaa vaan. Puskin nakutuksen kuulin. Telälleen jo oven saan. Yö se vain toi varjojaan. Katsoin yöhön hämmästyksiin. Haavein seisomaan jäin yksin. Toivon pelon värähdyksin heitetyin hurjaa unelmaa. Syvä hiljaisuus lannut, merkkiä en yöstä saanut. Pois mä mietin, varjoon taannut. Ja Lenoraa äänsin vaan. Äänsin nimen tuon ja kaiku soi. Lenoraa, hiljaa vaan. Muuta en mä kuullutkaan. Huoneeseen mä hoipuin kuljin, kiihtyneenä oven suljin. Taas jo siellä nakutettiin, vielä melkein lujempaan. Varmaan, sanoin, joku tuolla ikkunan on ulkopuolella. Katsotaan, vois viulun kuolla. Selon tästä kyllä saan. Hetkeksi sydän parka tyynnyn, selon tästä kyllä saan. Varmaan se on tuuli vaan. Lasin auki revin riuhtoin, sisään siipiänsä viuhtoin. Mahtavana korppi lensi, ikäkaudet harteillaan. Minuun tuskin katsoin kohti, liikkeitään se tyynnä johti. Uinois herra, joka tohti, suoran oven kamaanaan. Pallaan kuva patsaan päällä, leijas oven kamanaan. Kääntyi päin, ei istumaan. Lintu siin ei hiavahdakaan, vaikka tunsi tuskan vakaan.
Niin tuo arvokkuus ja pöyhkeys sai mun ääneen nauramaan. Kävit mustakein pukuun, muttet pääse pyhään lukuun. Vanha korppi, Hornan sukun, kyllä kuulut öiseen maan. Saisko nimes ehkä tietää, julma aave öiseen maan. Korppi huusi, ei milloinkaan. Oudoltahan lintu näytti, joka noin vaan kieltään käytti. Joskin lie se puhe ollut sisällystä vähän vaan. Sillä siitä ei pääse arvoin, jotta kuolevaisen karvoin. Vastaanotat lintu harvoin ovesta päällä istumaan. Vallan kypällä linnun, joka väitti tolkussaan. Nimekseen ei milloinkaan. Korppi istui arvokkaasti, patsaltaan se tuon vain haasti. Vain tuon lausen, kun ois siihen tyhjentänyt sieluaan. Hiljaisuus toi painostusta, liikukaan ei lintu musta. En voi estää huokausta, veikot meni menojaan. Pian tuokin lähtee, niin kuin toivoin, meni menojaan. Lintu huus, ei milloinkaan. Vastaus, toiden puhein selkein, sai mut äimistymään melkein. Mut jo mietin yhteen sanaan, supistuu sen tiedot vaan. Kerran siellä ollut vienyt, jot on onni kaikki vienyt. Jok on elon tuskat tiennyt, kunnes huutoo ainoaan. Puhkes toivon mennyt, puhkes vaivat pettymykset maan. Huutohoon ei milloinkaan. Kesken tuskaa tavan takaa hymyyn sai mun korppi vakaa. Siirryin sohvaani ja istuin vaiti sitä tarkkaamaan. Patjain kirjosilkin vaipuin, haaveihin ja suruun taipuin. Mietin unelmin ja kaipuin, mikä ennen olikaan. Tulolinnun aavemaisen, mikä mieli olikaan. Huudon tuon ei milloinkaan. Istuin tehden arveluita, sanaakaan en haasta suita. Korpin tuijottavat silmät tunkisuuden sopukkaan. Sekkoja vain mietin noita, päätäni en nosta koita. Painoin patjan purppuroita, lamppu kun loi valoaan. Voi ei näitä purppuroita, kun luo lamppu valoaan. Hän nyt paina milloinkaan. Ilma ahmene vaan näyttää, ambra tuoksut huoneen täyttää. Kuin jalat enkeleiden helkkyis kivilattiaan. Oi mä huusin, sielussivat taivaan viestit, jotka voivat tulle tuoda rauhanhoivat. Jätä lempes unhoon vaan. Hengitä taas sielushoivat, jäälle nooraa unhoon vaan. Korppihuus ei milloinkaan. Profeetta saa hurjamainen, lintu taikka paholainen. Lienet kiusaajaa tai lienet säältä tullut suojustaan. Kaikki multa alas raasta, pois saa tumet riistää maasta. Poistan kauhuin kodin laasta, mutta saa mun tietää vaan, eikö balsamia löydy, saako hoivaa teillä maan. Korppihuus ei milloinkaan. Profeetta sahurjamainen, lintu taikka paholainen, kautta taivaan, kautta luojan, vannotan sua sanomaan. Jälkeen elon tieni karmaan, sielu edenissä varmaan, vielä kohdannee tuon armaan, mihle nooraks mainitaan. Immen säihkyvään ja armaan, mihle nooraks mainitaan. Korppihuus ei milloinkaan. Poissa horna viesti uusi, lintu paholainen huusi. Ulos myrskyn jälleen lähde, öiseen maahas kamalaan. Ei saa höyhen jäädä tuonne, pois sun valhees joka juonne. Jätä rauhaan tämä huone, vatsaan päältä pois nyt vaan. Et saa sydäntäni raastaa, ulos ikkunasta vaan. Korppihuus ei milloinkaan. Liikkumatta korppi siellä, yhä vielä, aina vielä. Allaan valitun kuhan päällä istuu tyynnä paikallaan. Aavemaisen kiillot tuovat korpin silmät pahansuovat, kun lyö lampun valojuovat linnun varjon lattiaan. Ja mun sieluni, min varjo annistaa on lattiaan, ei voi nousta milloinkaan.
Der Rabe by Edgar Allan Poe, translated by Theodor Edsel. Einst in dunkler Mitternachtsstunde, als ich in entschwundener Kunde wunderlicher Bücher forschte, mein Geist die Kraft verlor. Und mir's früh bewahrt im Kopfe, kam mir's plötzlich vor, als klopfe jemand zag ans Tor, als klopfe jemand sacht ans Tor. Irgendein Besucher, dachte ich, pocht zur Nachtzeit noch ans Tor. Weiter nichts, so kam's mir vor. Oh, ich weiß, es war in grimmer Winternacht gespenstischen Schimmer, jagte jedes Scheit durchs Zimmer, wie es kalt zur Asche fror. Tief ersehnte ich den Morgen, sonst war's Trost zu borgen, aus den Büchern für das Sorgen um die einzige Lenore. Um die wunderbar geliebte Engel nannten sie Lenore, die für immer ich verlor. Die Gardinen rauschten traurig, und ihr Rascheln klang so schaurig, füllte mich mit Schreck und Grausen, wie ich nie erschrak zuvor. Um zu stillen Herzens Schlagen, sein Erzittern und sein Zagen, musste ich murmelnd nochmal sagen, ein Besucher klopft ans Tor, ein verspäteter Besucher klopft um Einlass noch ans Tor, sprach ich meinem Herzen vor. Alsobald ward meine Seele stark und folgte dem Befehl, Herr, so sprach ich, oder Dame, ach, verzeihen Sie, mein Ohr, hat Ihr Pochen kaum vernommen, ich war schon schlafbenommen, und Sie sind so sanft gekommen an mein Tor, wusste kaum den Ton zu deuten, und ich machte auf das Tor, nichts als dunkel stand davor. Starr in dieses Dunkel stehend, stand ich lange, nicht verstehend, Träume träumend, die kein Träumer je gewagt zuvor. Doch es herrschte ungebrochen Schweigen, aus dem Dunkel krochen keine Zeichen gesprochen. Nur zart das Wort Lenore, zart von mir gehaucht wie Echo, flog zurück das Wort Lenore. Als dies vernahm ich nur, wandte mich zurück ins Zimmer, und mein Herz erschrak noch schlimmer, da ich wieder klopfen hörte, etwas lauter als zuvor. Sollte ich, sprach ich, mich nicht irren, hörte ich's am Fenster klirren. Oh, ich werde bald entwirren dieses Rätsels dunklen Flor. Herz, sei still, ich will entwirren dieses Rätsels dunklen Flor. Tanzt ums Haus der Windechor. Hastig stieß ich auf die Schalter, flatternd kam herein ein alter, stattlich großer schwarzer Rabe, wie aus heiliger Zeit hervor. Machte keinerlei Verbot, nicht die kleinste Dankbezeigung, flog mit edelmännischer Neigung zu dem Palastkopf empor. Gerade über meiner Türe auf den Palastkopf empor saß, still war's wie zuvor. Doch das wichtige Gebaren dieses schwarzen Sonderbaren löste meines Geistes Trauer, und ich schalt ihn mit Humor. Alter, schäbig und geschoren, sprich, was hast du hier verloren? Niemand hat dich herbeschworen aus dem Land der Nacht hervor. Tu mir kund, wie heißt du, Stolzer, aus Blut und Land hervor? Sprach der Rabe, nie am Tor. Was er sprach, so klar verständlich, ich erstaunte drob unendlich, kam die Antwort mir auch wenig sinnvoll und erklärend vor. Denn noch nie war dies geschehen, über einer Türe stehen, hat wohl keiner noch gesehen, solchen Vogel wie zuvor. Über seiner Stubentüre küsste wie zuvor, mit dem Namen nie, du Tor. Doch ich hört in seinem Krächzen seine ganze Seele ächzen, war auch kurz sein Wort und brachte er auch nichts als dieses vor. Unbeweglich sah er nieder, rührte Kopf nicht noch Gefieder, und ich murrte murmelnd wieder, wie ich Freund und Trost verlor. Werd ich morgen ihn verlieren, wie ich alles schon verlor, sprach der Rabe, nie, du Tor. Seine schroff gesprochenen Laute klangen passend, dass mir graute, aber, sprach ich, nein, er plappert nur sein einzig Können vor, dass er seinem Herrn entlauschte, dessen Pfad ein Unstern rauschte, bis er letzten Mut vertauschte gegen trüber Liederchor. Bis er trostlos Trauer klagte in verstörter Liederchor mit dem Kehrreim nie, du Tor. Da der Rabe es bedrückte, Herz zu lächeln mir berückte, rollte ich den Polsterstuhl zu Büste, Tür und Vogel vor. Sank im Samtsitz nachzusinnen, Traume Träumen zu verspinnen, über solchen Tiers beginnen, was es wohl gewollt zuvor. Was der alte ungestalte Vogel wohl gewollt zuvor. Mit dem Krächzen nie, du Tor. Saß der Seele brandbeschlichtend, keine Silbe an ihm richtend, seine Feueraugen wühlten mir das Innerste empor. Saß und kam zu keinem Wissen, Herz und Hirn schien fortgerissen, lehnte meinen Kopf aufs Kissen, Licht begossen das Lenore pressen sollte, lila Kissen, was nun nimmermehr Lenore pressen sollte, wie zuvor.
Dann durchrann, so schien's die Schale Luft, ein Duft aus Weihrauchschale. Edler Engel, deren Schreiten rings vom Teppich klangen vor. Narr, so schrie ich, Gott bescherte dir durch Engel das begehrte Glück vergessen, das entbehrte Ruhen, Ruhen vor Lenor. Trink, oh trink das Glück vergessen der verlorenen Lenor. Sprach der Rabe, nie, du Tor. Weiser, rief ich, sonder Zweifel, weiser, ob nun Tier, ob Teufel, ob dich Höllending die Hölle oder Wetter war vervor. Wer dich nun auch trostlos sandte oder trieb durch leere Lande, hier in dies der Höll verwandte Haus, sag, ehe ich dich verlor. Gibt's in Gilead Balsam, sag mir's, ehe ich dich verlor, sprach der Rabe, nie, du Tor. Weiser, rief ich, sonder Zweifel, weiser, ob nun Tier, ob Teufel, schwör's beim Himmel, uns zu häupten, schwör's beim Gott, den ich erkor. Schwör's der Seele, so voll Grauen, soll dort fern in Edens Gauen ich ein strahlend Mädchen schauen, die bei Engeln heißt Lenor. Sie, die himmlische umarmen, die bei Engeln heißt Lenor. Sprach der Rabe, nie, du Tor. Sei dies Wort dein letztes, Rabe oder Feind, zurück zum Grabe, fort, zurück in Blutnächte, schrie ich auf und empor. Lass mein Schweigen ungebrochen, deine Lüge, frech gesprochen, hat mir weh das Herz durchstochen. Fort von deinem Thron hervor, heb dein Wort aus meinem Herzen, heb dich fort vom Thron hervor. Sprach der Rabe, nie, du Tor. Und der Rabe rührt sich nimmer, sitzt noch immer auf der blassen Pallasbüste, die er sich zum Thron erkor. Seine Augen träumen trunken, wie Dämonen traumtrunken, mir zu fliegen, so groß den Schatten tot empor. Hebt aus Schatten meine Seele, je sich wieder frei empor. Nimmermehr, o nu, du Tor. Il Corvo by Edgar Allan Poe, translated by Francesco Contaldi. Mentre, debole e stanco, verso la mezzanotte, scorrea d'antico libro pagine strane e dotte, sonnecchiando, ad un tratto come un picchio ascoltai, un lieve, un gentil picchio della mia stanza all'uscio. Qualcuno che picchia della mia stanza all'uscio, e non altro, pensai. Ricordo, era il dicembre freddo, e ogni tizio lento si spegneva disegnando l'ombra sul pavimento. Il dì sola ne lavo, da che invano cercai, oblio nei libri al duolo per la morte Eleonora. Per te, raggiante vergine, che incerto Eleonora, e qui nome non hai, e il triste incerto fremito delle rosse cortine, teme ignota e fantastica m'incutea senza fine. Sicché, a calmare i battiti del cuore, io mi levai, indi, è qualcun che picchia della mia stanza all'uscio, qualcun che varcar vuole della mia stanza all'uscio, non altro, mormorai. Calmato allor lo spirito, senza esitare ancora. Da voi perdono imploro, signor, dissi, o signora, ma il fatto è che dormivo, e voi pur piano assai picchiaste, così lieve della mia stanza all'uscio, che avervi udito appena mi pare, ed aprii l'uscio. Ma sol buio trovai. Dubbio e timor nel buio m'assalsero, e stupito restai, sogni seguendo, che mai uomo ha seguito. Ma ognor silenzio e tenebre intorno a me scrutai. Sol bisbigliossi un motto, il nome di Leonora. Lo dissi io stesso, e l'eco rimormorò, Leonora. Sol questo e nulla mai. Tornando nella camera con lo spirito agitato, ecco il picchio ripetersi d'un tratto più spiccato. Oh, certo, è la finestra che battono, esclamai. E là, sulla persiana, scopriamo un tal mistero. Tregua un istante, o cuore, scopriamo un tal mistero. Sale il vento, pensai. A spalancar le imposte mossi, e, agitando l'ale, entrò un bel corvo antico in aria trionfale. Non fe saluto alcuno, arrestossi mai, finché, come un padrone, posò lì sopra l'uscio, il pallade su un busto, proprio lì sopra l'uscio. Fermossi e l'osservai, e allor lassù, dando quel nero uccello assiso, il suo contegno mi diè lieve un sorriso. Rasai la cresta, dissi, ma un vinto non sarai. Corvo spettral, che vieni tristo dei regni bui, parla, qual è il tuo nome, laggiù nei regni bui? E il corvo, non più mai. Gran meraviglia io m'ebbi quell'uccello ad udire, benché il motto sincerto poco volesse dire, ma pur quella fantastica parvenza io l'accettai,
poiché vedea l'uccello giù al di sopra dell'uscio. Bestia uccello sul busto giù al di sopra dell'uscio, col nome, non più mai. Ma non disse oltre il corvo, fermo sul busto e assorto, come se pronunziando quel motto ei fosse morto. Nulla si intese e alcuna piuma non mosse mai, infinché io ripetei. Altri infuggiron via, ei pur n'andrà, siccome le mie speranze via. E l'uccello, non mai. Atterrito dall'arida risposta così adatta, o senza dubbio, dissi, d'un corvo a cui si tratta, al quale un infelice padron, stretto nei guai, cantando con le lugubri neni le sue meschine speranze, il ritornello avrà insegnato al fine quel triste non più mai. E poiché l'alma a riso muoveami ancora l'aspetto del corvo, il seggiolone volsi a lui di rimpetto, e tosto dietro ai numeri fantasie mi lanciai, per saper che volesse quel triste antico uccello. Quello sgraziato e magro, spettrale antico uccello, dir con il suo non mai. Così fantasticando stetti, senza parlare, ma dai suoi occhi il cuore io mi sentia bruciare. Un pezzo stetti e il capo sul velluto appoggiai, del sedil che la lampada irradiava dall'alto, la violacea stoffa irradiata dall'alto, che l'ha lasciato ormai. Allor dei passi d'angeli udirmi parve, e denso l'aria intorno farsi d'indivisibile incenso. Malvagio, a mezzo d'angeli ti manda Dio, gridai. Riposo dalle essidue memorie di Leonora, bevi l'oblio, dimentica la perduta Leonora. Disse il corvo, non mai. Profeta io feci, e